Bhís maríomh gach duine agus fáilte roimh go dtí an tríú agrán de córá le hógaí in éanacht le Foras na Gaeilge. Agus lom inniuh há Neasa Ní Chéilleachair as muoile chóirne ón Ryan. Há 6 aithne go mar Neasa, nacha? Oh yeah, just go on. Agus há Neasa curtha fuaithe in Éadain in hAlban le blianta nó cé bheith blian Neasa? Fihe blian a bhíon an blian chicata, yeah. Bheith bliana fás. Yeah. Yeah, hána mé sásta blian óbhíle, yeah. Agus beidir le tús a chur leis an badcréile an bhaithe chur síos dhéanamh chuan Éadain mar chathair agus is tócha an counter heimpel ar chuan Éadain chumá. Yeah. Well, is cahar fiúrá in Éadain is brála mí fiúán tríis fihe blian. Bí me féch an timeful arm héin agus rá cháil is bhfuil sé. Anna chud ferganmh seanna ferganmh agus ferganmh saimú. Tá sé bunathe ar sais carrig balcánach. So há sais carrig mór, knoch mór gent de carrig balcánach de lár na carach agus há caisleán ar agus sin os cór an príomhsráid de lár na carach. So á sé sin sais, yeah, á sé go háling bheith féchantar. Agus anna chuid sais is cahar sais beaga is féidir siúl heimpel an chathair go héasca. Agus há sais anna chuid spás glas the chathair I héin agus Okay. bud chathair chumá. Yeah, like me héin ha mis ma choni heimpel chuig núman to Fork anna bhuair Holyrood Park agus Hollywood, yeah? Holyrood. Oh, Holyrood. Holyrood, yeah. Sin an áit bhfuil an ha Palestine chumá sin an áit ina bhíon an bhainríon ar hagann si di Edinburgh. Há Paulás a chud in Ha Paulás, yeah. Ach ha Park. Oh yeah, go on. Há ceanna chun Balmoral chumá in HAlban, nach fuil? Yeah, Balmoral agus an san ar hagann sin sagadí den Éadain bin si sa falas, yeah. Yeah, not a raibh Harry agus Meghan an riamh. Ní nadidir mé. Well, ní bheith is féisce le. Not gan an céine anyway. Agus há an phríomhsráid bhí meán uairháin, a raibh bhí meán uairháin, agus an phríomhsráid in Éadain na Princess Street, né? Princess Street, sinné, yeah. Agus Yeah. anam níocha sin in an óir cén Pransa? Oh, nadidir mé actually. Jómí amach, beidir go méid den éigen na gaiisteach leis an badcréile seo go bhaid is féidir le a chur chuing ar tweet. Yeah. Agus cé go mór sa haid cén sais déanra a chan I gan brad le héring, mar se go mór le blach lia. No, ní airing é. Tá sé beidir yeah, airing how an dós of cahar mór Glasgow agus Edinburgh, so ha Glasgow a bhd níos mú ná Edinburgh ha an déanra a bhd níos mú. In Edinburgh stólam heimpel labaloon nu mar sin stólam so yeah, so yeah, cahar sais is sin an rud is fiála mí al Edinburgh ha sé sais sé mór golóir gur gohfuil na brahan sé mar chathair ach an san há sé beag golóir go mín ní sé mar London nó é áit mar sin á sé á sé go das áit das é de choní. Agus an son há Glasgow, ní Glasgow ach heimpelúir clé go Edinburgh, bhfuil? Yeah, heimpel 2 míle nó mar sin, so yeah, féidir dollar train agus a bheith hán i gceann níos lúna uair, yeah. Agus ón méid ath rólas a gan péiscéile há sais an é ómíocht nó rud éige mar sin idir Edinburgh agus Glasgow sais Anna chud. an rud a choirlinge gan prád é le ón méid go bhfuil is agam ná an slí chéine sais in níon daine I déanamh jokes mé a limnach in éiring go mííon sais scéalta chéine chu mé ar Glasgow. Meach sé sin fear le rá.
Yeah, yeah. Yeah. So yeah, how yeah, actually how a Glasgow size how Casula limnach actually. Current she limnach a green arm nor vi man actually. Um yeah, size second dina Edinburgh mar size cahar go annach with culture an agus or the mar sin agus san yeah, sin an size and size rivalry being after. So caihan siad an nóos ar maidir Glasgow agus Yeah. na Scousers de Liverpool chuma. Yeah. Yeah. Agus agus how no. Oh yeah. mar I limnach an ó bheith conaí limnach le blianta chuma an socha an droch luúar ó heh choúlaachta agus stab city ag scacha mar sin ach ní hin mar há limnach a récharach a cháin sais anam sin aige tócha ag sa seanna eacar an tanam sin a chahabhút. Gadíra, yeah, sin an rud. Agus mar géana ní bín tribódanach ní mar sin a Glasgow réchar. Is cahar anabhd Glasgow don sais ciúil bio, so ein sais drama bhíon a déanamh túr nuir mar sin gomininic taimse go dtí Glasgow. So Mr. Trish bheith Glasgow annach chuid úr fan baní eiscint agus an sais sin sin gahanana bhór agus gahanana bá an Glasgow. So yeah. Agus bas Glasgow den monocular garbage nach no, actually, Edinburgh. And, no. Yeah, funny like garbage. Shirley Manson. Is that Éadain, yeah. Oh right, okay. The Delacos Americana here, the Solomach. Shirley Manson, Edinburgh, yeah. Agus nu hon dá club soccer mór in Edinburgh Hearts agus Hibs nach siad cosú le Celtic agus Rangers in Glasgow nach Yeah, Gadíra, yeah. Agus an son ó heh COVID de agus an díon ghlasáil thóg stocha an rialtas in san bhratan thóg siad bóthir de friúil ná singe an éiring ar dúis. Conna sa bhí sé sin nuair thosnig sé amach? Yeah, so níor tháinig an díon glas isteach sa heimpel tháinig sé heimpel caicís na mar sin in ag an díon glas an éireann, so bhí go hainge in díon glas an éireann heimpel seachtain go tal tháinig sé an sa. So bhí annach chu daoine ará gur níor daileáil an rialtas leis go bhá ba ceart go mbeadh an ceart go mbeadh díon glas an a bhd níos luatha ná mar tháinig sé. Ach sais hasnig rudí atarlú an sa an hAlban sais rih an chud eile an bratan really hasnig sais seachtain nu ho rih an díon glas. Chur Nicola Sturgeon coscar ein sais amach go raibh slua mór dína agus rudí mar sin, so bhí rudí beaga atarlú sais seachtain nu ho tal a tháinig an díon glas isteach go hefigiú. Ach if bhí míid sais tipíir de éireann really heimpel caicís na mar sin. Agus is caiin lam san bhfuil sa chéad díon glasáil péisce a bhí siopíos go héir dúnta síos carcolóir agus bhí an rial 2 kiloméad ránach. Ní raibh féin duine ní raibh gomprád leis an spáing nu in idáil, ní raibh Gardaí a mothair na sráideanna mar ní raibh sais presence rómhóracha mo ar na sráideanna an sa I déine cinnte den áibh tú dal amach nuir. An mar bhí in nu an Éadain nu an raibh sais an raibh siad feiceálach na Paulíní ar na sráideanna. No, mar géine actually mar géine mar bhí sé éireann ní raibh siad amach ar na sráideanna go mór. Ach bhí sé díon glas bhí sé mar géine really ní raibh sé chodíon is a raibh sé san adáil nó sa Spáin nó mar sin. Bhí tú ná dal amach gach lá uairháin sa lá. Bhí tú ná dal a siú nó dal a rothíocht nó a roch nó Éadain agus bhí tú ná dal dín siúpa agus ní raibh díine ar na sráideanna ní raibh aine ní raibh
hólí mo stop dín an mé mar sin. Sin sa chéad cean anyway. Yeah, so bhí sé bhí níos mú ní reis chodíon na sa reis na tír heile, so annach chosúla éan. Agus hat sé fós féidir glasáil an san bhfuil? Mar géan a lifse nach ha sé fó Tá sé nach mór mar géana stólan. Bhfuil na scoile na oscailtein san go fóstom gur oscail siad le agus goscail siad is sasna an tachan seo an tachan scata an luúin scata stólam ach há sé difriochttaí beaga idir sasna agus hAlban, so há cuidas na scoilna cuidas an rangana thnáis hena stólam an hAlban ach níos si go léir arás fós. An tachan cuaing nó an tachan níos san stólam be si go léir arnáis le chéile ach níos si go léir arnáis fós. Agus an post atá go fé láthair is le féile na leabhar nó Edinburgh Book Festival a há sé agus cad atá gceist le féile na leabhar in Edinburgh mar há sé cloiste gom go minic ach níl sais churamach gom ar réchar. So i mí lúnasta de gnách in Éadain bhín in sais an mí ar fad bhín annachchuid féilte arsú ag an am chéana, so á sé cáú sais ar fudan da na féilte hosna siad sais ní an dara cogad damda hainpil sna dahadí an mar sin agus há siad pein siad a raig gach mí. Há siad chosean sin. Agus an hosna siad sais mar in nígan dara cogad damda chun sais rod maithe dhéanamh do lína agus sais sais dína hart le chéile. So há sais ceann na cúig féile mór hádíon ag an am chéana, so há míad na féile na leabhar san há Edinburgh International Festival, há Edinburgh Fringe agus há Military Tattoo, so sin tagan sais baní ilitacht ó gathóta da agus denan siad sais show ann gachi het lína agus an san an Fringe há sé annach choú the comedy, so Dina Grind a hagan ó gachóta da chun bheith pórtach an agus ein Dina Grind go bhfuilna go ar ein aine go féidir anam nu ón ratin nu an air an godain greisiid an sa an Éadain ag ga mégan tasníon sin rud mór tasníon gachaine an sa sin sais rite of passage. Tommy Tiernan nó Des Bishop nó céan fear sin an Albanach é actually nó an Sasanach é leid leis na fiic le móra. sé nó is zón gur was Liverpool Liverpool John Bishop na John Bishop sin é bhí sé actually so dul me gobar leis le féile na leabhar bhí me gobar ar feig bhíúó the comedy club an sa han nu Éadain agus comedy club annach choú ha the stand ag léon si there agus bhín sé oscailta an bhíon ar fad ar nóach há sé annach choú sin an hagan annach lína so nuair bhí me sé gobar an actually stol an greibh John Bishop a Jennifer show am. So bhí sé letach go héing an bblin se cata ar chánig an déag, Tá díl sé amach an ó2 rina I má le léa agus háúpla míle siáin an san. Oh jeez, sé anna choúis, ach godain hosna sé amach an sa in Éadain, níon gohaine an sa, ach so dhéon mé hábhlíonn na gobar an san san stand an san hosna mé amach a gobar gach mí lúnasa leis le féile na leabhar agus san hainpil líon na blion go leithochan hosna mé gobar lo sais full time, so ha mé gobar lo inis an blion ar fad, not just mí lúnasa bhí me an blion ar fad. Agus céint ébre bhín arsúla gat an san ruch na bliana. So is
So it's carnus an féile, so tugin annach go dtíine takeíocht doing, so you made féidir takeíocht fá ó cólachtaí móra nó agríochtaí dar thug an airgid agríochtaí a líana ba dtí mar sin agus so bí me se ganas ar sais bailú airgid fundraising féidir spéir le, so is se a ganas ar sais kaint le díine just díine privádach na díine éanaach a haar an airgid don féile, so díine go bhfuil anastais Anaheim costa féile agus Anaheim costa san alíon agus bhíonn se anach is dóla go bhfuil se anachach an takeíocht a hart an alíon agus bhíonn se de freistal ar an féile chumá. Díine severe. Well, cuideá ach gnádaína chumá is féidir is féidir hí sa beag airgid a hart nó anachid. Ja, sais go súla sin arachtas in éing is tugan daine sin tús den arachtas agus is féidir €5 nó is féidir €5,000 a hart den arachtas más mana. Sinné, so bhí mis sin an nádíana mis bhí mis ganas ar sin a kaint le díine a dangahil a díine in sin agus táíonn se sin an treat of blian ar fad, not just bhína féil ar siú, so agus bhfuil dína cáúla nó scríóirí cáúla tríis is sto bhfuil sé cosúla in leis an bhéile graing go mbíonn an haingt ag scríóirí móra ar an bhéile leabhar. Oh go dtíach, so an 6 legan a háir ná in gnábhlíonn so a rih COVID bheith an féil ar siúil ar feid hainpó cíos nó mar sin an san bhíon imachtaí annach chud imachtaí a tarlú gach lá agus an legan na 6 ortha ná há beidir le scríóir ann agus beidir duine nó bert eile agus bíonn siad just sí agus bíonn siad a chorá le chéile nó bíonn duine ann a chur agalah ar an scríóir meall ar an leabhar nua a hácha gus an san hagan dína chun éisteach nó so sin an 6 legan a háir agus an san há anmanach go mór ann agus bíon si san bíon faoi John Bishop díalann siad amach díalann san amach go hana bhar ar fád so dína mar sais ní féidir an cuioine bhhanis so dína idirnáisiúnta nó dína bhreatain ag tain. Sin an tanam a háir actually, so féile idirnáisiúnta na leabhar. Right, okay. So de gná hagach dína ó áitna ar fut an dam ach an bhíon scatainine obviously ní raibh siad an áis sin anamh chúisiad ar lína, so bhí an tá leis an féile actually mar an 6 legan a háir na imachtaí bhí sé anna éasca iad a chur ar lína mar is beidir bertnú túr duine há si a kaint so bhí sé níos éasca ná na rud eile é chur ar lína. Dína cosúla Graham Norton beidir. Ní dólam ar a seán riamh but well actually an bhíonn caite bhí Marion Keys ann. So agus an enráit sin scríóir ar nach eile bhí sin an bhíonn caite chumá. Kevin Barry bhí sé ann. Roddy Doyle? Roddy Doyle bhí sé ann actually not an bhíonn caiteach go bhí leis an idea bhí Roddy Doyle ann. Bhí leabhar nua ag an am solam nó cúplaí revision. So bhíon dína mar well Ian Rankin is scríóir anna choú le ó Éadain, so bhíonn sin anna gcónaí agus bhíonn sé tar takeíocht mór an féile mar gcónaíonn sé sa in Edinburgh. Céim leid a scríomh Trainspotting? Irvin Welsh, bhí sé an hana cúpla bliain ó hin, bhí sé sé trééis fán cúplaúir so am anachúir, Trainspotting lonnaithe in Núnéidean nó in Glasgow, bhfuil? No, Dún Éadain sinné, na leabhar stólam gach leabhar scríonn sé á sé lonnaithe so. Agus
So mlíana an son mílúna sa seo bhí sé ar lína. Yeah, so an mílúna sa Chicago, yeah, chuig gachar ar lína. So mar dúirt mé bhí an tálinge slí mar na féiltí léir eile bheortha you know, ní raibh ábalta dá raig mar bhí rodí mar comedy nó an féile idirnáisiúnta bhíon annach rodí mar opera nó ballet nó rodí mar sin, so ní sé roiiscéad sanna chur ar lína, so ní raibh siad an na féiltí san chuirsúla, yeah, an lagan há an féile á gunge fa sé bad níos éascé sin. Agus ar nu han féile an chaú leile in nunéad go hagmanní sin an féile na habliana háá nach. Yeah, so yeah, sin há sé sais is rud tradiisiúnta is sin san hAlban, bíon sais céúair mór an níthe sin agus hasnig tarlín há annach rudí atarlús I lár na carach de hagmané, so tagan has party mór an agus bíon bíon ordáin an agus ceol agus bíon seint agus féidir catú ticéad a chinach agus féidir. Oh, right, okay. Yeah, so ha sé agrathe ag cólach mór actually gomíon bantaá leis an féile comá, so bíon bantaá leis an fringe de gnách ach nuair hagan hagmané déanann siad san agriíocht there agus catú ticéadá ach féidir leisteach agus street party mór bhíon ach sé anúair. Go mé. Chu mé an cúplaúir agus nuair bhíonnta seaamh mo san ar bheith cúplaúir chuig bhíonn sé anúair. Tá golóir éarnach na tain. Yeah, tá an annach chud duine bhí annach chud tarsóirí bhí dunéad an díireach san chunan rud dulgadín party nó ben sád a hagmané a sé annach fáú. Agus Luig tú san gribh tú gobar sa club Grind a comedy club, so cad a gceist le club Grind? So an cean in raimiise is clubáis is cean beag so beidir gur féidir Éadaine nó bhfuil státe ann nó bhfuil cartíní ann nó státe beag a chu sé ní sé roáard, so taintúisteach agus thosáis a bar ann agus just chohíiricha an san agus an státe beag so bín anna an bín an duine seaamh just le trigós de chóir ní dáir just seaamh an ordán beag agus just microphone so anna hain pli. Agus an dugan siad cad has a gom bhí mé ag ócád a dhéon blindbaint an agus dúnann sé siúd an bar fadas gomín an chaint ar siúil a raibh bhfuil an ráha ag na daine ar státe an bar a chúna nó an bar a chumád oscailte nó an mech triblóda an mas rud gur chúna ar an bar. Yeah, no, it's stolen gur dúnann siad an bar, so nóir bhíon an duine ar an státe nóir bhíonn siad a chaint dúnann siad an bar agus anna féidir gold intermission, ach an club show actually come on ní cheadaíonn sé a roioine heckling aanamh so mar ní sé sin godast an duine há ar an státe, so níl cadé sin aanamh, so má hain aine heckling chun siad amach iad. Fir sláándála nó bouncers a cána bhfuil? Well, nu just na dina ha gob around bhíonn siad a far amach, so ní cadé sin aanamh. Okay, sin gomád an duine th státe péiscéile. sé. So há ollscoil in Nunéad in Comhrá na fuil sé cáú go leor na fin? Sé anna cáú actually, agus freistal tus ar an ollscoil san? So mar sais mature students just right blian for hen, so hanmin de blian hen agus denlí mar sin vi me gober
sort of clubby nu barna agsúla an son nuair a hon mé staachtaí trochadí has to go sort of dégant eile dhéanamh so bhí mé hasasta mé féchant ar dogadtí ollscoil an sa so bhí orm sa chéadát bhí orm access course dhéanamh léimse there so mar nó raibh mé na dachas ar feig an béad san blianta bhí orm an cuasa seo dhéanamh so sais cuasa ihe bhí an sais leislí idir an scóil agus an ollscoil agus bhí mé sin ar feig blian agus cad cin sais rudí bhí á stadéir go sa cuasa sin so bhí dhéon siad mar bhí mata ann so sais rudí beag an mata san béarla agus sicóíocht actually an dá rud dhéon éascólam so yeah so just is tahi a bheith scríomh bheith scríomh nu mar an sais obair nu an sais astí a thugann siad dat tacht an eiste stachar an sais ebre bheith arsúla agat Vera sinné so dhéon mé sin ar feig blian sais fáí sa tachtan agus an son is féidir dá stachar an ollscoil so fioc me se béarla so litríoch béarla so mé imime a chéim I litríoch béarla san ollscoil agus bhí go leor le hóireachta a gceist le sin tócha a ribh bhí annachchud annachchud le agus scríomh eistí den chud agus cadíad na socha cadíad na leabhar socha dod am chuirt an cúig leabhar socha is saimúla a léig tú in sa cuasa sin fiú amach cadíad níl cúig leabhar is saimúla achas socha an cúig leabhar nó na leabhar a cheas amach is socha well actually ní na leabhar a cheas amach really ach na cuasaí a fioc mise fioc méid mar go raibh leabhar ortha go raibh taithí agam ortha hana nó go raibh meas agam ortha hana so mar hampla mar sin an saim a bhí agam bhí saim agam anta so mar hampla like Wuthering Heights sin ceantas na leabhar fiorlam so na cuasa bhí an bháin in na raibh an leabhar san agus leabhar eile mar sin agus mar bhí saim agam anta so agus sin rud más solam meallar mar go raibh saim agam an agus bhí mé an so béir anamh ar a dí go bhfuil saim agam an so agus an son Jairigh leat sa chósa an son agus cheas an chéim sin dat do a seach go dtíon an post leis le féile an áhar dhéon actually so hosna mé gobar de féile an leabhar nuair bhí mé fósa stadéir so chuir siad an gomór actually mar tarlíonn an féile a mílúnasa so bhí mé léonnta siro an ollscoil so bhí mé an dul a gobar an son sa saoras or mí bealtainna methebh úil agus lúnasa leis an féile agus an son bhí mé an dul arás go dtíon stadéir den chudéile den bhíon so hosna mé amach mar sin agus an son mar dúirt mé haim go blian nó blian go le tháinig an post seo an orda agus chuir mé stachar agus fuair mé so ha mé ann inis agus luigh tún san bhí tú go raibh tú gobar cúpla áit in Éadain agus bhí cúpla áit anasáis cáúil well sucha cáúil do chuoine go meich ólas acu ar an sáis sin lecha clubíthe de venue agus Studio 24 chumá bhí tú so bhaitha beidir a rá leis na haistóirí náfuil is acu socha chu déon cháil ar na hátainna sin so
Ceanháin actually Studio 24, so sé cáúil mar gur hain Nirvana an blianttó hen, so nar bhí siad dúrcha tasnú amach a déanamh túr beaggan sa hain siad ná sin, níor mis se. Bhí tu Somála. Áit mar sin, so Studio 24 go mór níl sé an na heile sé dúntais. Ó bhfuil, ok. Cosú le Sir Henry's a gorca. Sais, so bhí sais ceol electronic DJs agus ruí mar sin nach chomáile sin bheith is sais live venue bhí an, so bheith grúpií a seint an chomá mar Nirvana agus an áit san gomórhór sais bhí íhannta agus seint sais rock agus metal, so has si anna choú an sais cool sun. Fan mé anna hanna. Bhíon cháil sin ar Sir Henry's cumán, a raibh? Hí mé gur den chuid is smú sais DJ agus bhí mar sin, but beidir go raibh mar sin. Bhí mé Sir Henry's uairháin nó gó stólam solún sé sios ach bhí ceann nó chuig ó lár de friúil agus bhí sais ceol de friúil ar gach ó lár. Bhí sé sais mar sin, so Studio 24 bhí gá lár an, so joch rud de friúil bheith thorlúir ó lárháin agus rud de friúil ar nó lár eile, agus mar géine leis an cean eile raibh mé de venue, so bhí gáinú trí ó lár sanna sólam, agus joch rud de friúil bheith thorlúir a gach ó lár, Agus raibh an obair sin díon insna clubbanna sin? Bhí ach bhain me se anna hanahas mar anna haimegam sa cheol agus bhí anna haimegam insna rudí a bhí thorlú an. An sais ceol a bhí á haintown agus na sais ínta bhí an bhí anna haimegam an, so bhain me anna hanahas mar sin. So bhí sé díon sais bheith tú tréachta tréisíthe nóach. Agus chunas mar na clubbanna an sa an éing há siad há sé rátaigh ar a drígus curtbú si chun ahre hanúíon a bhar na rialacha bhanan le tétarna agus clubbanna le fi láthair cai gig a bheith háart stóla me go héindeag in éing agus sinné ach bhfuil Cadid na dlíthe is tócha na dlíthe bhanan le thuairnt oscailta, bhfuil siad bhfuil mór an difriocht atratha in hAlban is tócha rih COVID. COVID, Má siad sais mar géine, so actually má siad ceangailta leis na sais na cadúna a hácha chun alcóil bheith á dhéalcha. So stólam go sé go mórmhór mar géine. Mar hotnas ará caig na gigs bheith hart ag am áirithe ach an san is féidir leis an clubíthe oscailt níos Jenny, so más gig aháin beidir go gá sé, so is féidir an dárá hálú san áit céine san ihe céine, so beidir go méid gig an níos luúthe san ihe ag beidir 7 o'clock ag sé hart bhí 10 o'clock an san osclaíonn siad a ríis ar a héindéag an clubíthe go dtí 3 o'clock ar maidin. But actually, we make kind free Vela and Milunasa. So the Milunasa de Gnoch in Edinburgh, near being the fail tier shoe, how realige special town. So it's fader the gach big torna of Oscar the 3 o'clock or madden, gach loss attackten, agus fader the gach clubihe of Oscar the 2 o'clock or madden, gach loss attackten, done me on lawn. Cosúla múnís cúpla bliain ó hen. Gachtar a seachtainna. Múnís an tictarna sa rain. So it's been me úntach an son ag bhín ag reintína. Agus ó héamh is tócha dul rascadí an hAlban agus an dún Éadain fé láthair bhfuil ó nabhlíon is tócha hon bhreatamach tríis tachtasteach agus á sé feice going déansáis éifeacht nó déansáis townchar a bhí ge sin agus a háige ar thuaisceart na hÉarnach. Cad éon townchar smú á feice gutsa
an talamh is dócha in Éadain bhfuil rudaí náfuil ar na seilfine. Bhí is idirach na bliana, so yeah, haimpel idirach mi anger. Yeah, thug mé sin faoin ara go mór. Ná raibh rudí átha ann, so sais roint tarthaí agus rudí mar sin. Ach an rud a smú stólam bhfuil sais bhfuil defriúil an sochanis ná an vaccine. So hon vratan hon vaccine sais dal raig bad níos tapúla an sa ná mar bhfuil sé in átain eile an órap. So mar hapla tacht na seo stólam nó an tacht na cuaig as si de tasnú a tart an céad shot a bhíine hás na cuaigadí. So ha sem a dahadí, so beidir i gan míú mar sin be mé ábalta vaccine bhád. So stom go dtíine an éan há na seachtadí nachfuil an first shot aá. Ha mail an bhór na vaccine a hartisteach agus chula méid an der seachtainna go bhfuil trocha milliún vaccine is stóris ag America agus níl si dascuil amach go héanana. sin go donna, agus ó héamh is tócha an rud mór á phlé in so ceannas an rudí mór is tócha á phlé in éing tréis na bratamachta ná an referen an méid referen eile ann san hAlban agus má há referen eile ann san hAlban an méid referen ann I dúsgart na héannach. Bhfuil éon chainte sin in sa pápéirí nuachta nó na meán commerceáda nó an telefís nó éonrad in hAlban. Yeah, I mean, is stólam go dastíon ó Nicola Sturgeon go méach referen eile an bhí sí gcónaí arás an sí rás an le tam fada. Ach ní marrán caint ar inis faoi láthair hadíine I caint fin fud is smúide den bhíon glas agus bhí COVID agus bhí mar sin. Ach nada mé really stólam goil Boris Johnson ará ná thugad mé ná thugad sé cad de referen eile a bheith ach stólam goil siad sais a brú chu breúir chun an referen eile a bheith Ní bheith go chudíanach Johnson sin Deir sé rud bháin agus deanann sé rud eile. Cén sais dearcha tháinig a daine nó cén sais chunas mar échan daine ar Johnson in Éadain is ócha agus I measc so tá tusa gobar meas daine ath sa townscail alína is ócha bheith dearcha áirithe go son ar Johnson agus na Conservatives an mech. Is dachar é rá really mar bíon mise mar dúirta mis gobar le daine mar sin agus féidir caint den chud is smúd a bhíine mar sin agus the bhíine mar sin is sais cúis mag really le an amstá ní lórán measach daine agus stólam go sé sais sé defriúil in sa an hAlban go generalta stólam ha beidir gohfuil ha bín daine féchant ar bín an asais ní sé cosú le sasna stólam bín darcha defriúil ag daine sa dhearthing. Okay. Well, beag le feiscin de going is tócha cén sais darcha a bheith ag daine ar Johnson agus be mid asúil leis na vaccíní tachtasteach an sá go héing go tuamh agus go tréan in sna mína thróing is tócha go méid sibse go méid vaccín feite gufse an san an hAlban agus a dúscar héana is tócha I bhd rih go haing a going in san éing ach le cúla be mid vaccinated ag óréigen. Céanúir raibh tú Somália? So bhí mé Somália haimpú so ná bliain ó hin, so hána mé bhí mé éan sais deire mí fiabhra an bblion cata sin an ordeirnach bri mé Somália, so sin an sais an tam is fuide a raibh mé sóíomh ná raibh mé Somália, so de an ácéim time bhile sais uair na bhós a bliain gach sé bhíú. But was cean bliain anis.
Well, le cúna dé bit bhábirta teachtahála go luach má há vaccine fáite go tá policy jab and go ag Ryanair cín le tamlí na nús na a bheith Yeah, ar broic sé sin amach ach le cúna dé yeah, cíimiid tú in éing cíimiid tú in éing go luach Neasa agus go dtí sin slán go fóil agus gur mágad yeah. gur mágad as bhadcuile dhéanalam agus gur míle buchas chumá le forras na Gaeilge ar nu mar gan forras na Gaeilge ní bhaimís an padcuile seo dhéine agus go dtí an ceathrú agrán na cháda gur míle mágad agus slán.